Malakovic. Fucking ne upa ta perica. Legit se sam flag tak zmaguje bistvu. Legit se sam flag tak zmaguje. Kristof Porzingis. Mega model fucking basically rolling. Oj. O, Kashim Tromper. Oh my god. To by prawie dużo zmienił. Param pam pam param pam param param. Oh my god. Mislim, sam dole mrzlo. Igrače res tak lightweight, da bi telo več. Proklet, bravo. Ja. Ja sam slišao, to se držim na distanci. Za Popej. Mega no mečericu. Ej, Vipe. Kapalan u planici. Je 12-9. Mislim, 1-0, ne? Ja. In če se pol ležeš na eni strani, dol na drugi strani, ne vidiš točca ven. Tako je, ja. I know, man. Center, center! Žiži! Probni vlačitko. No! Ja, ide! Mislim, ja, to vidite. Mene je bilo toliko strah, da sem si vse piše igrače na meču. There's only one race. Human race. What about NASCAR? Prišljavak. Yeah. Ta porno po moje ni Oh, ne. Ajde, skiram. Holy shit.
Nothing mofos. Cosa mi Yeah, yo, what the fuck? Gdje te čauka? Tam na uno pitu opaka, da neki igrao s tom bulom. Ovo ga hiti, ono, to je easy. To mi je pa vse. Se pozdravi. Još bi vam mogao mutat, tekli se nisam Dosta ne možda, ništa. You're a couple Francie story. Dobre. Tam touchdown, ne da. Zaračuju se. Exactly. Zaraču legit bi lahko sam ko Luka snimal, pa bi bil title How NBA Young Boys Play Flag Football. Oh my god. Sitner je zvezda. Nova najljubša stvar.